Raja ni Praeses HKBP Distrik Sampulu Opat Seminggu Tinggi Deli, i ma Pendeta Simpan Sihombing, M.Th., M.Pd. Jala tu Minggu tanggal 13 Desember 2022 ma tapatupa pelean amplop Advent na tu distrik. Tingting na paduahon, spontanitas Natal ama ina huria. Di Minggu sadari on tanggal 27 November 2022, dipatupa do penggalangan dana songon spontanitasta laho manumpahi Natal gabungan ama ina huria. Jala tapatupa ma i dung sidung tangiang pangondianon, jala pinasahat ma tu Dewan Koinonia laho mangulahon ulaon i. Patoluhon, sermon bergilir. Di ari Jumat tanggal 2 Desember 2022, dipatupa HKBP Resort Sialang Bua do sermon bergilir. Jala sermon parpudi na dipatupa di HKBP Saibulu Sosial. Paopathon, na sorang. Na di ari Rabu tanggal 23 November 2022, dibasabasahon Debata do sada dakdanak baoa di keluarga Amadika Siahaan, inang i boru Pakpahan, sian sektor 1, hipas do dakdanak i suang songon i natorasna. Palimahon, undangan Natal. Ro do undangan Natal tu hurianta on, i ma sian Panitia Natal Oikumene Kecamatan Teluk Mengkudu, na dipatupa di ari Sabtu tanggal 3 Desember 2022, na maringanan di Dusun Tolu, Desa Sialang Bua, mulai pukul 14.30 WIB. Jala borhat ma utusan sian hurianta, i ma Punguan Glory, mandohoti ulaon i. Tingting palimahon, sosososo. Na parjolo, pinangido ma tu saluhut ruas ni huria, asa taingot ma pasahathon angka bubuan manang pelean tabe. Songon i ma tingting na masa dohot na naeng masa di tongatonga ni hurianta di bagasan minggu on. Tingting parhepengon, tabereng ma amang inang stensilanta i dohot na mangalehon hamauliateon. Tingting na paopathon na mangalehon hamauliateon, disi tu pendeta 50.000, guru 50.000, sintua 50.000, guru sikola minggu tambahan 50.000. Songon i ma tingting na masa di tongatonga ni hurianta di bagasan minggu on. Molo adong na hurang lobi amang inang, taida parhalado patorehon. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Pujipujian, hasangapon, hamauliateon dope dipasahat rohanami tu adopanmu, ale Tuhan, di bagasan tingki on. Ala pangkilalahon hami do denggan ni basam dohot asi ni roham, dohot mangaramoti hami, mangalehon tingki, tarlumobi mangalehon hosa hangoluan dope di hami, ale Tuhan. Boi hami marhahipason ro tu bagas joroM on, ale Tuhan. I ma na masuk ma hami, ale Tuhan, di minggu nami sadari on, minggu Advent na parjolo, i ma di panogunogu nami di ari hatutubu i. Alani i Tuhan, pasahat hami ma daging tondi nami tu Ho, ale Tuhan, asa Ho ma na mangalehon hahipason tu hami saluhutna. Suang songon i pe, ale Tuhan, di minggu nami sadari on, ale Tuhan, nunga hubereng hami ende pujipujian di goarMu na badia i, satongkin nami marsarimasan hataM di tongatonga nami, ale Tuhan. Parade ma roha dohot pingkiran nami, asa hataMi pake hami, ale Tuhan, di angka na mangula ulaon nami siganup ari, ale Tuhan. Suang songon i dope, ale Tuhan, nunga tamudu hami be tingting na masa dohot na naeng masa di tongatonga ni huria nami di bagasan minggu on, saluhutna di angka sangkap rencana ni huriaM, ale Tuhan, di bagasan minggu on. Ho ma pasahat hami, asa Ho ma na patulushon saluhutna, asa boi mardalan dohot denggan, ale Tuhan. Suang songon i pe, ale Tuhan, di angka ruas ni huriaM na mananda nasida di godang di angka pasupasu nang dijalo nasida sian Ho, dipasahat nasida las ni roha